A me pare che tu stessi difendendo a spadatrack ciò che avevi fatto Con lo scuro stavo A spadatrack Allora? No scusate No no ormai è troppo tardi Ormai ti aspetta solo la fornace E qui eccomi Ehi la fornace Non c'è niente Ma lui voleva Stai zitto No no questo gli brucio Tutto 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 Tutte le cose Tutto l'uovo Tutto Ma poi c'è sì L'uovo poverino L'uovo lo facciamo alla cocue Per punire Buono Buono Anche la TV Comunque palesemente questo qui era il luogo dell'incontro Ma noi non ci siamo venuti Perché non aveva Dove stai andando cico? No no sono qui Sono qui Stai arrivando Ma cos'è andava a casa mia? Stava andando Ti dava la fuga Brutto bastiano Prendilo piglialo piglialo Vieni qua Vieni qua Fuga Fuga Quando poi è sparito Aspetta La fuga via La grande fuga Eh te la do io la grande fuga adesso No no aspetta aspetta mi arriviamo Teee E poi Aspetta Sta scoplinando in acqua Scoplinando in acqua Teee Una di ste volte dobbiamo fare un evento il lunedì Invece della caccia La caccia a cico Menatto Ha messo le litra Ma sai che bello Ah Vamonos Vamonos Non vale l'elita Non vale Ha messo la macchina proprio Bastiano Ti vedo sai Vai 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 Seguilo Seguilo Sneccalo Sneccalo Ho un cuore Se mi prendi al volo Vi uccidi Ti vedo sai Ti vedo sai Vieni qua Viece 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 E io sono sopra Hai perso le tracce Hai perso le tracce Ho perso Hai perso veramente Ah che inseguimento è Sono sicuro di averlo visto andare di qua Vamonos E chissà dove è andato La cassa di Anna Ah beh tanto noi sappiamo dove l'uovo di quella Dai andiamo da l'uovo Non sopra la cassa di Anna Infatti adesso vado da l'uovo e te lo schiaccio Sì Vado a prendere l'uovo Vado Corri crede crede Intercettatelo Dove io mi son perso tantissimo Tra moglie e marito e tartaruga Non mettere il dito No non trovo più dove siete voi Dai Lai sei perso No no sta tornando lui Intercettatelo Sto corriendo a casa sua Sto giocando di correre l'uovo Non ce l'ho Il diavolo Correte correte Io mi svizzero Io mi svizzero Come dire Svizzero non è giusto Cocolato No è neutrale Ah ho capito Sto arrivando eh Ci dovrei essere Veloce però Che mi perdo così tanto Io non è giù Grazie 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 Non lo trovo Sono perso Ma dobbiamo fare l'ancora Così almeno non ci si perde Che è l'ancora? È quella che con la bussola La punti e ti indica sempre Quella direzione Non ho capito ma è bello No aspetta cos'è sta cosa? Certo posso tiparmi Mi sono perso Io sono lì Se vuoi Ok dicono di sì Cicco doppia qua Cicco doppia qua Ma te sei ci fatto da cico Aiuto Aiuto Non l'avevo specificato da chi Mons Oh sorpresa E' entrato anche io Per fare l'aiuto Uh però ci stanno I brocchi di diamante Vabbè basta Dai non ti voglio uccidere Subirai regolare processo Stanati Stanati No no Non ti voglio uccidere Non ti voglio uccidere Smettila Esci Atta